Dankscheen fa horchen no Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Dit es een Buak toom praktische Wäaj finjen toom toop en de Kjoakj schaufen. Hia es een Kapitel fa vondoag. Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Endanis leiden en de Kjoakj, von Tom S. Rainer jeschräwen un von Arnold Rempel jeläst. Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Es veleicht nich krakjt de Froag, waut du frajchst. Oba secha hast du Froagen äwa Endanisse en de Kjoakj, wua dee häakjemt, woo see dee passieet, un woo du derch daut aula doabie bliewen saust, Gott notofoljen ooda soogoa verop to bliewen, soo daut june Kjoakj to äaren faust bestemden Roop tru blift un de niee Jeläajenheiten von dise Tiet deent. Opp Grunt von Unjahoolungen met dusende Pastoren un derch Unjasieekjungen von äwa 50.000 Kjoakjen deelt de sea bekaunda Schriewa Tom S. Rainer eene achtstoopje Wajchwiesungskoat met, om en june Kjoakj Endanisse auntoleiden. Nich derch Endanisse en de Lia, nich derch Endanisse en dän biblischen Grunt, oba derch Endanisse von woo wie doa naun gonen, eene bosich veendrende Kultua to erreichen. Du best de Pastor. Du best eene aunjestalde Persoon en de Kjoakj. Du best een Eltesta. Du best een Diakon. Du best een wichtja Leida en de Kjoakj, wan uk nich em Liadeenst. Dit es daut Buak, waut die daut nie jejäwen woat, om met Freid Endanisse auntonämen un doaren to leiden, eendoont waut daut kost. Nu es de Tiet. Tom S. Rainer es de President un Jeschaftsleida von Lifeway Christian Resources, eent von de jratste Jesalschoften en de Welt, waut christlichet Material reetstalt. Hee es uk een respektieeda Pastor un Noforscha, un hee es de Schriewa ooda Metschriewa von äwa 20 Bieekja. Twee von dee sent Eefache Kjoakj un Ekj sie een Kjoakjenjlied. Rainer un siene Fru Nellie Jo haben dree erwossne Säns, atliche Grootkjinja, un see wonen en Nashville, Tennessee. Woa bekaunda met an derch www.tomrainer.com. Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? De Enhault von dit Buak es Aunerkjanungen, Enleidunk, een drinjenda E-Mail, Kapitel 1, Wan de Kaunzel wajchjedroagen woat, Kapitel 2, Fief Sorten onbewäaboare Kjoakjenjlieda, Kapitel 3, Hool stell un bäd, Kapitel 4, Sto opp un moak daut drinjent, Kapitel 5, Bu eene iewaje mettrakjende Grupp, Kapitel 6, Woa eene Stemm un Vision fa Hopninj, Kapitel 7, Schauf met Menschen, Kapitel 8, Wajchsel von eene no bennen jesonnene Jesennunk no eene, waut no buten han jesonnen es, Kapitel 9, Plekj läach henjende Frucht, Kapitel 10, Brinj Endanisse nenn un stoakj dee, Kapitel 11, Daut Läwen es kort, moak eenen Unjascheet. Un dan de Appendix, Reed fa Endanis, Kjoakjeninventar. Aunerkjanungen. Eent von de Dinja, waut mie fa mien Läwen un mienen Deenst aum wichtichsten es, es Kjoakjenleidasch to halpen, äare Kjoakjen no bätre Jesuntheit to leiden. Oba wan de mieeschte von onse Kjoakjen nich endren woaren, woaren dee nich jesunt sennen. Väle von dee woaren utstoawen. Ekj sie een jesäajenda Maun, daut ekj aule Dach von dän Toostaunt von onse Kjoakjen hieren kaun. Ekj sie onutspräakjlich dankboa fa de Millionen von Mana un Frues, waut mie bie onsem Blog, tomrainer.com, un onsen Podcast, Rainer on Leadership, un ons Rotjäwadeenst bie churchanswers.com Information jäwen. Ekj hia aule Dach von junt. Jie sent een wundaboaret Jeschenkj fa mie un fa Christus sienen Kjarpa. Noch eenen Dank aun daut Rainer Team fa aules, waut jie doonen, om mienen Deenst un mien Läwen to eene Freid to moaken. Jie dree, Amy, Jordan, Jonathan, de Stemm, Hal un Amy Thompson, sent von de baste un freidichste Oabeida, waut ekj kjan. Ekj denkj, daut jie daut vestonen woaren, woo opp ierenst ekj daut meen, waut ekj opp de Aunerkjanungssied schreef. Aus ekj 10 Joa trigj bie Lifeway aunkjeem, haud ons Bieekjarutjäwa, B&H Publishing, eene schwoare Tiet. Nu es daut eent von de jratste christliche Rutjäwa von Bieekja. Väle haben äare Leidaschoft doa enjejäft, om disen Wajchsel mäajlich to moaken. Brad Waggoner, Selma Wilson, Eric Geiger, Kasi Pakaris un Jennifer Lyle. Jennifer es nich bloos de Leida von B&H Bieekjahaundel, oba see haft uk frintlich toojesajcht, mien Schreftstala to sennen. Ekj leew un bewunda miene Famielje. Ekj wudd onen an nuscht waut Wieetvollet doonen kjennen. Ekj kunn sechalich nich Bieekja schriewen. Wan miene Talmaschien schauft, dan sent en miene Famielje bat nu 18 Persoonen. Doa es miene Fru, Nellie Jo. Doa sent miene dree Säns un äare Frues, Sam un Aaron, Art un Sarah un Jess un Rachel. 7 Joa trigj haud ekj to kloagen, daut ekj kjeene Grootkjinja haud. Vondoag hab ekj 10: Maggie, Bren, Joel, Nathaniel, Joshua, Cannon, Will, Harper un Collins. Numma 10 saul onjefäa dan jebuaren woaren, wan dit Buak rutkomen saul, aulsoo weet ekj de Nomen un daut Jeschlajcht noch nich. Jie, waut miene Bieekja un Schriefstekja läsen un miene Podcasts horchen, sent een groota Säajen. Ekj hab mie junt nich vedeent, oba ekj dank Gott fa junt. Em Joa 1989 schreef ekj mien ieeschtet Buak. Dit es daut 26. Ekj sie soo jedeemootijcht, daut eenje von junt mie opp dise Reis von Aunfank aun bejleit haben. Woarschienlich hab jie jehieet, wan ekj dän vondoagschen Toostaunt von de Kjoakjen en Nuadamerika beschriew. Meist 9 von 10 Kjoakjen woaren entwäda kjlanda ooda wausen sachta aus de Nobaschoft rom an deit. Eenfach jesajcht, 90 Prozent von onse Kjoakjen komen nich met daut Wausen von de Nobaschoft om an met. Endanisse sent en onse Kjoakjen onbedinjt needich. Groote Endanisse fält en de mieeschte. Oba fa de mieeschte Kjoakjen sent Endanisse sea schwierich. Kjoakjenjlieda sent tofräd un jemietlich. Väle Kjoakjenjlieda stiepren sikj jäajen Endanisse. De goode Norecht es opp Spell. Eewje Läwes sent opp Spell. Ekj bäd, daut dit Buak von Endanisse en diene Kjoakj to leiden eene Aunspornunk sennen woat, om eenen Unjascheet to moaken. Ekj bäd, daut du un väle Leidasch daut toop läsen un studieren woaren. Un ekj bäd, daut du brow jenuach sennen woascht, om Endanisse auntoleiden, eendoont waut daut kost. Welkom no de Welt, wua Kaunseln wajchjedroacht woaren. Dankscheen fa nu daut Buak horchen, Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroacht? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Ekj hop, daut haft die jeholpen toom praktische Wäaj finjen, toom toop met aundre en de Kjoakj schaufen.